Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e palani ia ʻa e ʻOtua ʻoku fai he Tohi Tapu, ke fokotuʻu hono puleʻanga ko e feituʻu ke tau lotu mo hū ai mo punou ai ki he ʻOtua, ki he ʻEiki ko hotau ʻOtua, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e tefitoʻi kaveinga eni ʻo e talanoa kakato ʻo e Tohi Tapu. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua kapau ʻoku ke fie ʻeke kiate koe, ko e hā e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻi māmani? Ko ʻene ngāue ʻoku fai ko hono fokotuʻu hono puleʻanga, ko e feituʻu ia ʻe hū ai hono kakai ke te worship, ʻo lotu, mo hū, mo tukulolo kakato, mo mātuʻaki fakavaivaiʻi kinautolu kiate ia. Sai, ko e hā e puleʻanga ʻo e ʻOtua? Maʻu e tefitoʻi fakakaukau mei he Fakahā vahe 21, mo e vahe 22, koeʻuhi he ko e ngataʻanga ia. Tau ʻilo ai kapau ko e ngataʻanga ia, kapau ko e haohaoa ia, Fakahā vahe 21, langi foʻou mo e fonua foʻou. Tau mai leva kitautolu te tau lava ʻo sio ai ki he ʻulungaanga tuʻumaʻu ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mai leva kitautolu Fakahā vahe 21, talamai kiate kitautolu, te u lau pē veesi ʻuluaki ki he 4: Pea u vakai ha langi foʻou mo ha fonua foʻou, he ne mole e ʻuluaki langi mo e ʻuluaki fonua, pea ʻoku ʻikai kei tuʻu ʻa e tahi. Pea u vakai e kolo tapu ʻo Selusalema foʻou, ʻo ʻalu hifo mei langi mei he ʻOtua, kuo ʻosi teuteu ʻo hangē ha taʻahine kuo ʻai teunga ki hono husepāniti. Pea ongo mai ha fuʻu leʻo mei he taloni ʻo ne pehē, Ko eni ko e tāpanekale ʻo e ʻOtua ʻoku tuʻu mo e kakai. Pea ʻe nofo hono Sikaina mo kinautolu, pea te nau nofo ko hono kakai. Pea ʻe nofo ʻene ʻAfio ko e ʻOtua ʻo kau maʻanautolu, ʻio, ko honau ʻOtua. Pea te ne holoholo e loʻimata kotoa pē mei honau mata, pea ʻe ʻikai toe ʻi ai ha mate, pea ʻikai toe ʻi ai ha mamahi, pe ha tangi, pe ha ongosia, kuo mole ʻa e ngaahi meʻa muʻa. ʻOku tau ʻilo mei heni ʻelemēniti lalahi ʻe tolu ʻo e puleʻanga. Ko e ʻuluaki ko e tuʻi. Ko e tuʻi ko e ʻOtua pē ia. ʻA ia ko eni talamai ʻe tāpanekale ʻa e ʻOtua mo hono kakai, ʻe nofo hono Sikaina mo hono kakai. Mai leva ko e meʻa hono ua ia, ʻoku ʻi ai hono kakai. Hāʻele mai e tuʻi ʻo nofo mo hono kakai, ko hono kakai ko e kakai ne nau moʻua mamahi. Talamai ʻe he vahe 20 ko e kakai naʻe tāmateʻi kinautolu koeʻuhi ko ʻenau fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻikai ngata ai, koeʻuhi ko ʻenau tuʻu ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Kakai naʻe tuʻusi honau ʻulu koeʻuhi ko ʻenau fakamoʻoni kia Sīsū, vahe 20 veesi 4, mo e kakai naʻa nau tuʻu koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko hono kakai naʻa nau taukaveʻi folofola, nau moʻua mamahi ai koeʻuhi ko ʻenau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua. Pea talamai leva kiate kitautolu, ʻikai ngata pē ʻi he tuʻi mo hono kakai, ka ʻoku ʻi ai mo hono feituʻu. Talamai ko hono feituʻu eni ko e Selusalema foʻou, ko e kolo tapu ia. Tuʻu e Selusalema foʻou ko e kolo ia ʻo e langi foʻou mo e fonua foʻou. ʻA ia ko e ʻelemēniti lalahi ʻe tolu ʻo e puleʻanga ʻoku tau ʻilo mei he ngataʻanga, mei he fakatupu foʻou. Ko e tuʻi mo hono kakai, pea ko hono kakai nau moʻua mamahi koeʻuhi ko e folofola, he ko e anga ia hono puleʻi ʻe he tuʻi hono kakai. ʻOku ne puleʻi ʻaki ʻene folofola, pea ko e anga ia e nofo ʻa hono kakai he malumalu ʻo honau tuʻi, ʻoku nau nofo ai ʻaki ʻene folofola. Pea ʻoku nau moʻua mamahi koeʻuhi ko ʻene folofola, mo ʻenau fakamoʻoni koeʻuhi ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku fai honau fakafiemālieʻi ʻi he fonua foʻou mo e langi foʻou ko eni talanoa ki ai Fakahā vahe 21 mo e vahe 22. Pea te nau nofo ai, pea te nau hū fai ai ʻenau tauhi ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e puleʻanga ia ʻo e ʻOtua, ʻe talamai kiate kitautolu he vahe 22, ko ʻenau meʻa pē ʻoku fai ai. ʻIkai haʻatau meʻa kehe ʻe fai ai, talamai, ʻetau meʻa ko ē ʻe fai, ʻetau mamata ki hono fofonga, he ko e taloni ʻo e ʻOtua mo e Lami ʻoku tuʻu ai pea ʻoku tauhi ki heʻene ʻAfio ʻene kau tamaioʻeiki. Ko e fokotuʻu foki ʻoku tau ʻai, ko e ngāue tefito ʻa e ʻOtua he Tohi Tapu, ko e langa hono puleʻanga. Koeʻuhi ke nofo ai hono kakai ʻo tauhi kiate ia. Hono kakai ko ē ʻoku nau moʻui he folofola. Sai, ʻelemēniti ʻe tolu ko ē, tau foki leva he taimi ni ki he talanoa lalahi ʻe fitu ʻo e Tohi Tapu. Ko e hanga ʻo fakahingoa kātoa e talanoa mei Sēnesi kia Fakahā ko e talanoa ʻe fitu. Ko e ʻuluaki ko e talanoa e fakatupu, talanoa e fakatupu, talanoa ki ai Sēnesi vahe 1 mo e 2. Talanoa e tō, Sēnesi vahe 3 ki he 11. Talanoa ʻo ʻIsileli, Sēnesi vahe 12 ki he tohi hiva ʻo e hiva. Hokohoko pē ngaahi tohi. Talanoa e kau palōfita, talanoa hono fā ia, ʻAisea kia Malakai. Talanoa hono nima, Sīsū Kalaisi ia, Mātiu kia Sione. Talanoa hono ono, talanoa ia ʻo e kuonga fakamui, kuonga ʻoku tau nofo ai, Ngāue vahe 1 kia Fakahā vahe 20. Talanoa fakaʻosi leva naʻa tau sio ki ai, talanoa hono fitu ē ko e talanoa e fakatupu foʻou. ʻA ia, ngaahi talanoa ʻe fitu ko eni, te tau sio ai. Ko e ngāue tefito pē ʻa e ʻOtua he ngaahi talanoa kātoa ko eni ko e fokotuʻu hono puleʻanga ke tauhi hono kakai kiate ia. Tau sio ai ʻi ʻĪteni, ʻi he fōtunga ko eni. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua, ko e ʻOtua e tuʻi. Pea naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi ʻa ʻĀtama, pea naʻe ʻange ʻene folofola kia ʻĀtama, Pea ne tō e ngoue tapu, pea ne toʻo ʻa ʻĀtama ʻo ʻave ki ai koeʻuhi ke nofo ai pea tauhi ai. Ke ʻosi foʻi lea, tauhi ai ki he ʻOtua. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e feituʻu ke fai ai ʻetau tauhi ki hotau ʻOtua. Pea ʻalu leva e ʻOtua ʻo ngaohi e maha ʻIvi, koeʻuhi ke na nofo ai, ko e tokoni ia, ke tokoni kiate mautolu ʻaki. Ko e feituʻu ʻo e puleʻanga, ko e feituʻu ia ʻe fai ai ʻena tauhi ki he ʻOtua, ko ʻĪteni. ʻA ia, ko ʻene kakato ia. ʻOtua, ne hanga ʻo tokangaʻi ʻaki ʻene puleʻi ʻaki ʻa ʻĀtama mo ʻIvi ʻene folofola, na tauhi ʻaki ʻe he ʻOtua e folofola ko ia, na nofo he feituʻu ʻo e ʻOtua ko ʻĪteni. Hoko leva ki he talanoa hono ua ki he tō. Pea ʻi he tō leva, kuo liukavaʻi e puleʻanga ko ia. Hoko mai e ngata ia, hanga ʻe he ngata ia ʻo hunuaki ki heʻetau moʻui e meʻa ko e taʻetui. Taʻetui ki he moʻoni e folofola, moʻoni ko ena e folofola ʻa e ʻOtua. Ko hono ua, taʻetui ki he fakamaau ʻa e ʻOtua, ʻikai te mo mate kimuʻa kapau te mo talangataʻa ki he ʻOtua. Hono tolu, taʻetui ki he lelei ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻilo ʻe he ʻOtua ia, pau te mo kai ʻā homo mata pea te mo hoko hangē ko e ʻOtua. Ko e lelei ia ʻoku taʻofi kimuʻa ʻe he ʻOtua. Ke sio, ko e nofo leva e taʻetui heʻetau moʻui. Pea hanga leva ʻe he meʻa ʻa e tēvolo, liukavaʻi e puleʻanga. Tau sio tautolu ai, ʻalu hake leva e tēvolo ia ʻo hoko ia ko e tuʻi ia. Puleʻi leva tautolu ʻe he tēvolo ke tau taʻetui, talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua, hanga leva e ʻOtua ʻo kapusi kitautolu, ke tau ō ʻo nofo ʻi tuʻa ʻĪteni. Ko tuʻa ʻĪteni ko e feituʻu fakamamahi. Feituʻu ia ʻoku hanga ʻe Keini ʻo tāmateʻi ʻa ʻĒpeli, ʻoku ʻikai ke te tokanga ki hoto tokoua, te feʻauʻauhi kita mo hoto tokoua, pea te tāmateʻi kita hoto tokoua. Feituʻu ia ʻoku hoko ai e lōmaki, fakaʻauha e meʻa kotoa pē, koeʻuhi kāinga, fakamanatu kiate koe naʻe ʻosi fakaʻauha ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa pē, te ne toe fakaʻauha pē e meʻa kotoa pē. ʻIkai ngata pē he lōmaki, taua pēpeli. Fakamanatu kiate kitautolu, ʻikai lava haʻatau feinga tautolu ke tau aʻu ki he ʻOtua ʻaki haʻatau ivi ʻo tautolu. Ko ʻenau feinga naʻe fai, ke nau langa haʻanau taua ke aʻu ki he langi, ʻalu hifo e ʻOtua ʻo veteki kinautolu. Sai. Ngata leva e talanoa ko ē vahe 11, ko e puleʻanga kuo fulihi. Tau nofo tautolu ʻi tuʻa ʻĪteni, tau nofo he malumalu ʻo e ʻOtua ʻo e maama ko eni, ne puleʻi kitautolu, tau taʻetui, pea tau talangataʻa, tau taʻefie fakaongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke lava ha tauhi ia ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo tauhi ki he ʻOtua mei tuʻa ʻĪteni. Hanga leva e ʻOtua ʻo ui ʻa ʻĒpalahame, kamata leva e talanoa ʻo ʻIsileli, talanoa hono tolu ia, talanoa ʻo ʻIsileli, kamata mei Sēnesi vahe 12, fononga ai pē ngaahi tohi kātoa ko ia ʻo ʻalu ʻo ngata ki he tohi hiva ʻo e hiva. Pea ʻi he talanoa ko ē ʻo ʻIsileli, hanga leva e ʻOtua ʻo palōmesi kia ʻĒpalahame ʻa e puleʻanga. ʻA e puleʻanga naʻe palōmesi kia ʻĒpalahame, pehē ni hono ʻulungaanga, ko e ʻOtua te ne hanga ʻo puleʻi ʻaki ʻene palōmesi ʻa e puleʻanga. Ko e puleʻanga ia ʻo e kakai, ko e hako ʻo ʻĒpalahame, ngaohi kinautolu ko e puleʻanga lahi. Sēnesi vahe 12, ʻi he sio ki he tolu ʻoku ou talanoa ki ai. Pea te nau hoko ko e kakai fakamonūʻia ʻia ʻĒpalahame, pea ko e matavai ia ʻo e monūʻia, tafe ai ki he toenga ʻo māmani. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahā kia ʻĒpalahame ʻa e fonua ʻe tuʻu ai ʻa e puleʻanga ko ia. ʻA ia, mahino ʻaupito pē ko ʻenau tauhi ki he ʻOtua ʻa hono kakai, koeʻuhi he fakamonūʻia kinautolu fakataha pea mo ʻĒpalahame, ko e meʻa ʻi heʻene tui ki he ʻOtua. ʻA ʻĒpalahame, tupu ʻa ʻIsileli, tupu ʻa Tēvita. Kuonga ko ē ʻo Tēvita, palōmesi leva ʻe he ʻOtua kia Tēvita, ko e tuʻi ko ē ʻo e puleʻanga ko e hako ʻo Tēvita. ʻE lau ʻe he ʻOtua e hako ʻo Tēvita kotoa pē ko hono ʻalo ia. Te u hoko au ko e tamai kiate ia, te ne hoko ko e foha kiate ia. ʻA ia, tuku leva e fakakaukau ko e tuʻi ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e ʻalo ʻo e ʻOtua. Talaange leva ʻe he ʻOtua kia Tēvita, ʻe hanga ʻe he tokotaha ko ia ʻo langa hono fale. Fale, ʻo ʻai ko e fale papa pe ko e fale piliki. Ka ko e fale kakai, ko e fāmili, ʻe langa, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e fāmili ʻo e ʻOtua. Pea te nau nofo ʻi he fonua talaʻofa ʻa e ʻOtua. Kimuʻa ko ē pea pekia ʻa Tēvita, talamai leva ʻe Tēvita ē, ko e puleʻanga ko eni ʻoku talanoa ki ai e ʻOtua, ko e puleʻanga fakalangi. Lea ia ʻia Saame 95, ko e veesi 7 ki he 11, ne pehē, ko e ʻaho ni pē, pau te mou fakaongo ki hoku leʻo, ʻoua ʻe fakafefeka homou loto, mou fakaongo ki hoku leʻo, koeʻuhi ka mou hū ki hoku mālōlōʻanga, ʻoua te mou hangē ko e toʻu tangata ko ē, 40 ʻi taʻu ko ē naʻa nau fakaliliʻa ki he toʻu tangata kotoa ʻo pehē, ko e kakai kimoutolu loto hēhē, ʻa e kakai ko Melipa mo Masa naʻa nau ʻahiʻahiʻi e ʻOtua pea nau taʻetui ki heʻene folofola. ʻOku talamai ʻe Tēvita ia, ko e puleʻanga fakalangi ʻoku palōmesi ange ʻe he ʻOtua ki ai, ʻa ē ʻe pule ai ʻa e ʻalo ʻo e ʻOtua, ko e hako ʻo Tēvita. Ko e kakai ʻo e puleʻanga, ko e kakai te nau fakaongo ki he leʻo ʻo e folofola ʻa honau ʻOtua, pea te nau nofo kinautolu he mālōlōʻanga fakalangi, fakaʻitāniti ʻo e ʻOtua. Mo e meʻa naʻe hoko, pekia ʻa Tēvita, hoko kia Solomone, pea naʻe hā ʻa e fakakaukau ʻo e puleʻanga he kuonga ʻo Solomone, talamai kiate kitautolu, ko Solomone naʻe pule mei he vaitafe lahi ko ʻEufaletesi ʻo haʻu ai pē mei ai ki he vaitafe ko ē ʻo ʻIsipite. ʻA ia ko e fuʻu puleʻanga lahi, mei ʻIulaki ki ʻIsipite he ʻaho ni, ko e fuʻu ʻēlia naʻe pule ai ʻa Kingi Solomone. Pea talamai kiate kitautolu, ko e kakai ko ē naʻa nau nofo he malumalu ko ē ʻo e pule ko ē ʻa Kingi Solomone, Naʻa nau maʻu fiefia heʻenau nofo ʻi he malumalu ko ē ʻo e pule ʻa Kingi Solomone. Koeʻuhi he naʻe haʻu e ngaahi fonua kotoa pē ʻo māmani ʻo tauhi kia Kingi Solomone. Ka naʻe ʻikai foki ke fuoloa koeʻuhi ko e tauhi ʻaitoli ʻa Kingi Solomone, mavaeua e puleʻanga ia ʻa Kingi Lehopoame, puleʻanga ki he tokelau naʻe ui ia ko e puleʻanga ʻIsileli, matakali ʻe 10, kolomuʻa ʻona ko Samēlia. Fononga pē puleʻanga ko ia ko hono fakahaʻi ki ʻAsīlia he taʻu 722 K.M. pe ko e before Christ. Puleʻanga ko ē ki he fakatonga, puleʻanga Siuta, kolomuʻa ki Selusalema, naʻe ʻi ai e hako ko ē ʻo Tēvita naʻa nau pule ʻo aʻu ki he 586 BC, pe ko e K.M., pea taki pōpula kinautolu ki Pāpilone. Naʻe fakafoki kinautolu ia he taʻu 539, he pule ʻa e tuʻi Pēsia ko ē ko Kōlesi, ka naʻe ʻikai ke nau toe lava nautolu ʻo fokotuʻu, naʻe fokotuʻu pē puleʻanga ʻe Selupēpeli, fakamolemole, ʻe temipale ʻe Selupēpeli, naʻe langa e ʻā ʻe Nehemaia, naʻe fakatahatahaʻi e lao ʻe ʻĒsela, ka naʻe ʻikai ke aʻusia e ngaahi meʻa ko ē naʻe sio ki ai e kau palōfita. Pea ko e talanoa hono fā leva ia, ʻa e talanoa e kau palōfita. Hoko mai ko ē kau palōfita ia, nau sio fakalaka mai e kau palōfita ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻi he ʻamui. Ko e puleʻanga ia ko ia, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatoetuʻu ʻa Tēvita ke pule ai. Talanoa ki ai ʻa ʻIsikeli vahe 37, ko Tēvita, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatahatahaʻi, ʻikai ke toe mavaeua. Te ne ʻomi e vaʻakau ko ē ʻa Siosifa, ko e vaʻakau ʻa Siosefa Sāmita. ʻUhinga ia ki he vaʻakau ko ē e puleʻanga ʻi he tokelau, puleʻanga ʻIsileli ko ē ki he tokelau, matakali ʻe 10. Te ne ʻomi ia ʻo ne hanga ʻo ʻopoua ʻi he nima ko ē ʻoʻona, fakataha Siuta pea mo Siosifa. Pea talamai leva, pea ko ʻeku sevāniti ko Tēvita, te ne tuʻi kiate kinautolu, ko e tahaʻi tauhi ki honau kotoa, pea te nau fou ʻi heʻeku ngaahi kupuʻi konisitūtone, pea te nau tauhi ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni ʻo fai ki ai. Sio ki he meʻa mahuʻinga, tau fokotuʻu ia, ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai, ko e fokotuʻu hono puleʻanga, ke pule ʻene tuʻi ai, koeʻuhi ke tānaki hono kakai ke nau fou heʻene konisitūtone. Talamai leva ʻe Selemaia vahe 31, veesi 31 ki he 34, ko e ʻuhinga te nau fou ai, he ʻe ʻi ai e kovinānite foʻou, ʻikai toe tohi maka ʻena kovinānite ʻa e ʻOtua, ka ʻe tohi ki honau loto ʻaki hono Laumālie Māʻoniʻoni. Talamai kiate kitautolu ʻe ʻIsikeli vahe 36, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo e loto maka meiate kinautolu. Te u toʻo kimoutolu mei he ngaahi puleʻanga, te u luluki kimoutolu ʻaki e vai fakamaʻa, pea te mou maʻa, te u fakamaʻa kimoutolu mei hoʻomou taʻemaʻa, te u ʻatu foki kiate kimoutolu ha loto foʻou, pea te u tuku ha laumālie foʻou ke huluni ʻiate kimoutolu, pea te u toʻo e loto maka mei homou kakano, pea te u ʻatu kiate kimoutolu ha loto kakano, ʻio, ko e laumālie ʻoʻoku te u tuku. Sio, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafoʻou hono kakai, ʻoange ha laumālie foʻou kiate kinautolu, koeʻuhi ke nau talangofua, fie talangofua ki heʻene folofola, ko e anga ʻenau tauhi ki he ʻOtua. Pea talamai leva kiate kitautolu ʻa ʻAisea 65, ko e fonua ko ē ʻo e puleʻanga ko ia, ko e fonua foʻou, mo e langi foʻou, ko Selusalema ia, ko Selusalema fakafiefia. ʻA ia naʻe nofo e kau palōfita ia ʻo nau sio fakalaka mai ki he puleʻanga ʻe tuʻi ai ʻa Tēvita, ʻe fakatoetuʻu ʻa Tēvita ke tuʻi ai, ko e kakai ʻe tohi e folofola ʻa e ʻOtua ki honau loto, ke nau tauhi, fie tauhi ki he ʻOtua, ʻo fou heʻene ngaahi kupuʻi konisitūtone kotoa pē, pea te nau nofo ʻi he fonua foʻou, mo e langi foʻou. Talamai leva ʻe nautolu kiate kitautolu he tohi Malakai, ko e ʻOtua ʻe hāʻele mai ʻo fokotuʻu e puleʻanga ko ia, pea ko e ʻaho ko ē ʻe hāʻele mai e ʻOtua, ʻe ʻuluaki muʻomuʻa mai ʻa ʻIlaisiā ke fakahoko e ngāue ko ia. Sai, tau laka mai leva ko ē ki he Fuakava Foʻou, ko e talanoa hono nima ia ko Sīsū ē. So, Fakatupu, talanoa Fakatupu, talanoa e tō, liliukavaʻi e puleʻanga, talanoa ʻĒpalahame, ʻIsileli, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo palōmesi mai e puleʻanga kia Tēvita. Pea ko e talanoa ko ē kau palōfita, sio fakalaka mai kau palōfita ʻe fakatoetuʻu ʻa Tēvita ke pule. Talamai leva ʻe nautolu ʻe hoko mai e ʻOtua ʻo fokotuʻu e puleʻanga, kae ʻuluaki muʻa mai ʻa ʻIlaisiā. Hoko leva ʻa Sīsū ʻo talamai, ko ʻIlaisiā ē naʻe hoko mai ʻia Sione Papitaiso. Pea tā ko Sīsū naʻe hoko mai ko e ʻOtua ia. Hāʻele mai. Pea ʻilo leva ʻe Sīsū, talamai ʻe Sīsū kuo ofi e puleʻanga, fakatomala, tui ki he kosipeli. Haʻu leva ʻa Sīsū ʻo fakahā kiate kitautolu, tā ko e tuʻi e puleʻanga ko e sevāniti falengamamahi. Ne haʻu, ʻikai ke haʻu ke maʻu sevāniti, ka ke ne sevāniti ʻe ia tuku ʻene moʻui ke mole, koeʻuhi ke fetongi ʻa e tokolahi. ʻIkai ngata ai, talamai naʻa ne fua ʻetau ngaahi mafasia, ʻetau ngaahi mamahi, fua ʻetau ngaahi mahaki, ʻave ki he kolosi, tuki faʻo ia ki ai pea tohi ʻi ʻolunga ai, Sīsū eni mei Nāsaleti, tuʻi e kakai Siu, ke mahino ko e tuʻi e puleʻanga, ko e ʻEiki kuo kalusefai. Ko kitautolu ko e kakai e puleʻanga, kakai kuo pau ke fanauʻi foʻou, hangē ko e folofola ko ē naʻe fai kia Nikotīmasi, Sione vahe 3 veesi 7, pau ke ofo Nikotīmasi, pau ke fanauʻi foʻou. Talamai ʻe Sione vahe 1, veesi 1 mo e 1, veesi 12 mo e 13, ko e fanauʻi foʻou ʻikai ko e maʻu ia ʻenau tui, fanauʻi kinautolu he tui. Talamai leva ko e ʻuhinga pē ʻoku ʻikai ke tau tui ai, ʻoku ʻikai ke tau kau ki he fanga sipi. Ka kapau ʻoku ke tui, te ke fanongo koe ki he leʻo ʻo e tauhi. leʻo ʻo e tauhi lelei ko Sīsū Kalaisi. Sione vahe 10 ʻo e veesi 26 mo e 27. Mou ʻilo, kakai ʻo e puleʻanga, talamai ʻe Sīsū fakamonūʻia kinautolu. Luke vahe 11 veesi 28. Kakai ʻoku nau fanongo ki he folofola, pea nau fai ki ai. Kakai ia ʻo e puleʻanga ʻe hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e feituʻu ʻo e puleʻanga, talamai ʻe Sīsū te u ʻalu ʻo teu ha feituʻu. Ka ko e, ka fakataha toko ua pe toko tolu ʻi hoku huafa, te u ʻi ai ʻi he tāpuaki. ʻA ia, ko ʻetau kiʻi fakatahaʻanga kotoa pē, ko e feituʻu ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻEiki, ke tāpuakiʻi kitautolu ke fai ʻetau tauhi ki hotau ʻOtua. Tau laka leva mei ai, mei he kuonga ʻo Sīsū, pekia ʻa Sīsū ia, pea toe tuʻu, pea ne hanga leva ʻe ia ʻo fekau atu e kau ako ke mou ō ki māmani. Ngaohi e kakai kotoa pē ko ʻeku kau ako, papitaiso kinautolu, huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau hoko leva ki he talanoa ko ē ʻo e kuonga fakamui, talanoa hono ono ʻe manatuʻi. Talanoa ʻo e fakatupu, puleʻanga ʻo e fakatupu, puleʻanga ʻo e tō naʻe liukavaʻia, puleʻanga ʻo ʻIsileli naʻe palōmesi kia ʻĒpalahame mo Tēvita, puleʻanga ʻo e kau palōfita naʻa nau sio fakalaka mai kinautolu ki he toetuʻu ʻa Tēvita, ke fokotuʻu e puleʻanga, puleʻanga ʻo Sīsū Kalaisi ko e tuʻi, ko e sevāniti falengamamahi, ne tānaki hono kakai, puleʻanga ʻi he kuonga fakamui. Sai, ko e kuonga fakamui, kamata ai mei he ʻuluaki hāʻele mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ke ne toe hāʻele mai. Ka ko e hanga ʻo fokotuʻu ki ai ʻa e ngaahi folofola kamata mei he tohi Ngāue ʻo lele ai kia Fakahā vahe 20. Ko Ngāue vahe ʻuluaki, ko e hāʻele hake ʻa Sīsū ki he langi. Talamai ʻe he ʻāngelo naʻa ne haʻu ko ē ʻo fakahā, ko ʻene hāʻele hake, tatau pē mo ʻene hāʻele mai. Toe hāʻele mai pē he founga tatau pē, toe hāʻele mai pē he ʻao. Tau ʻilo ʻi he Fakahā vahe 20 ko ʻene hāʻele mai ke fai fakamaau. Ka ko e, ko e kakai leva ʻo e puleʻanga, ko e kuonga fakamui ʻoku tau nofo ai, tau nofo he vahaʻa taimi ko ia ʻo e ʻuluaki hāʻele mai ʻa Sīsū ki heʻene toe hāʻele mai. Taʻu 2023 eni ʻo e kuonga fakamui, tau nofo he kuonga ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea kuonga ko eni, ko hotau Tuʻi ko Sīsū, kuo hākeakiʻi ia ki he toʻomataʻu ʻo e Tamai, pea te ne pule mei ai kae ʻoua kuo fakavaivaiʻi hono fili kotoa pē ko hono tuʻunga vaʻe. Ko tautolu hono kakai, ko e kakai kuo ne lilingi mai hono Laumālie kiate kitautolu, fakatoetuʻu kitautolu, fai ʻene kovinānite foʻou mo kitautolu, haʻu hono Laumālie ʻo ʻomi kiate kitautolu e moʻui foʻou. Laumālie foʻou, koeʻuhi ke tau lava ʻai ke mate leva ngaahi holi hotau kakano. Pea talamai kuo fakatoetuʻu kitautolu mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talanoa ʻa Fakahā vahe 20 ki he ʻuluaki toetuʻu, ko e kakai naʻe tuʻusi honau ʻulu koeʻuhi ko ʻenau fakamoʻoni kia Sīsū, pea mo ʻenau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua. Naʻa nau moʻua mamahi ai, naʻe fakatoetuʻu kinautolu ke nau pule mo Sīsū he taʻu ʻe 1000. Ko e ʻuhinga pē ki he fuʻu taimi lōloa ko ē ko e taʻu ʻe 1000. Ka ko e ʻuhinga ia ki he fakatoetuʻu ko eni kitautolu ʻia Kalaisi, ke tau kaungā hau mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he lolotonga ni. Talamai ʻe Paula ʻia Kolose vahe 3 veesi 1 ki he 4, kuo ʻosi fufū ʻetau moʻui ʻatautolu ʻia Kalaisi ʻi langi. Pea koeʻuhi ko e fufū ʻetau moʻui ʻi langi, ʻomai hono Laumālie ke tau ʻai ke mate hotau ngaahi kupu ʻi māmani, ʻa e feʻauaki, holi kovi, havala, mānumanu, ko e tauhi ʻaitoli, tofu pē ia, ʻa e loi, ʻa e tāufehiʻa, ʻa e ʻita, ʻa e lili. Ko hotau tangata motuʻa ia naʻe hoko mai he houhau. Tau lava tautolu ʻai ke mate he kuo lilingi mai hono Laumālie kiate kitautolu ke fakamoʻoni ʻi loto ʻoku tau kau tautolu ʻi he kakai ʻo e ʻOtua. Pea ko hono feituʻu leva, feituʻu ʻoku fai ʻetau tauhi ki he ʻOtua, ko e fakatahaʻanga ko ē ʻa e kau Kalisitiane kotoa pē. Feituʻu ia e puleʻanga. Koeʻuhi ko ʻetau fakatahaʻanga, talamai ʻe Paula ko kimoutolu e temipale. ʻUluaki Kolinitō vahe 3 veesi 16. Talamai ʻe Pita kiate kitautolu. Ko Pita foki naʻe folofola ki ai ʻa Sīsū he hala ko ē Sesalia Filipai, Pita ko maka koe, te u langa hake e funga maka ni ʻa hoku siasi. Talamai ʻe Pita, ko e maka ia ko ē, ko e maka moʻui ko ē ko Kalaisi. Ko e maka ʻoku langa hake kitautolu, tau hoko ko e fale fakalaumālie, ʻo ʻoatu ʻa e feilaulau fakalaumālie ko e tuʻunga taulaʻeiki māʻoniʻoni. Sio ki ai, ʻoku ʻikai ke tau fai ʻetau feilaulau, ʻoku ʻikai ke tau feilaulau ko e ʻave paʻanga, mo e ʻave ʻetau hā, ko e feilaulau ia, tautolu ko e ʻatu e mēmipa kotoa pē hotau sino, ko e meʻangāue māʻoniʻoni, fakatatau kia Loma vahe 6. Ko hotau mata, māʻoniʻoni e meʻa ʻoku tau sio ki ai mo e anga ʻetau sio. Ko e lea hotau ngutu, māʻoniʻoni ʻetau lea pea angatonu. ʻA e ala hotau nima, fai maʻu pē, faʻa foaki, fai tokoni, ngaahi meʻa, ngaahi feilaulau pehē, fakahōifua ki hotau loto, fakatahaʻi ʻia Kalaisi, ko hotau ʻatamai, fai pē hono fakafoʻou ke ʻoua ʻe kei fakaanga tatau kitautolu ki he māmani. Ko ʻetau feilaulau, ko ʻetau tauhi. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakatātaaʻi kitautolu ke tau nofo he malumalu ʻo Sīsū ko hotau Tuʻi ia. Hākeakiʻi ke ʻafio ʻi he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ke tau tauhi kiate ia, ʻatu e kotoa ʻetau moʻui ko e feilaulau ke tapu. Ko hono fakaloto ia, ko hono fakalaumālie ia, tau fai lotu, he ko kitautolu ʻa e temipale, ʻa e feituʻu ʻo e ʻOtua. Pea mou ʻilo ko ʻetau nofo ko eni he taʻu 2023, tau nofo ʻamanaki ki he meʻa pē fā, ʻa ia kuo pau ke hoko leva. ʻUluaki, e ifi e talupite. Talupite fakamui, talanoa ki ai ʻuluaki Kolinitō vahe 15, veesi 51 mo e 52. Ifi talupite fakamoʻui fakatoetuʻu e mate. ʻE toetuʻu kotoa pē kau mate. Ka ʻoku toetuʻu faʻahinga ʻe ua. Ko e toetuʻu ki he mate ʻanga ua, mo e toetuʻu ki he moʻui taʻengata, ʻa kitautolu ko ē naʻe pekia ʻi he ʻEiki. Monūʻia kinautolu pekia ʻi he ʻEiki. Tautolu ko ē kei moʻui ko ē kae tui, ʻe liliu kitautolu koeʻuhi ke ʻai e meʻa mate ni ʻa taʻefaʻamate. So ko e meʻa ʻe hoko ko ē he ifi ʻa e talupite fakamoʻui. Meʻa hono ua leva, te tau punakaki. Talamai ʻe 1 Tesalonaika vahe 4, 16 mo e 17, ʻe haʻu hotau kaungā, siʻotau kaungā tui ko ē ne nau pekia ʻi he ʻEiki, fakataha mo kitautolu, tau punakaki ke talitali e ʻEiki ʻi he vavā, pea tau ʻi he ʻEiki maʻu ai pē. Meʻa hono tolu, talamai leva ʻe Pita, 2 Pita vahe 3 veesi 10 mo e 11, ʻe tutu ʻo vela ʻo vai ʻa e meʻa kotoa pē ʻe he ʻOtua. So ko e fuʻu vai ko ia, ko e vai ia anoafi ia ko ē, ʻa ia ko e talamai leva ko e meʻa hono fā ia, fai leva e fakamaau, ko kinautolu kotoa pē naʻe ʻikai ke tuʻu honau hingoa he tohi ʻo e moʻui, ʻa e tēvolo mo ʻene ngaahi konga kau, kakai naʻa nau hū ki he ʻīmisi ʻo e manu fekai mo e manu fekai, ʻe lī kinautolu ki he fuʻu ano afi ko ē, ʻa ia naʻe tutu e meʻa kotoa pē ʻo vela, ʻe lī kinautolu ki ai, ko e mate ʻanga ua ia. Tau ʻalu leva ki he talanoa hono fitu, talanoa e fakatupu foʻou. Pea talanoa e fakatupu foʻou, tau nofo ki ai mo e ʻEiki. ʻA ia naʻa tau sio ki ai he kamata, talamai leva kiate kitautolu, fakaʻosi, sio ki ai ko e kakai ko ē ʻoku nau hū, ko e kakai ko ē ʻo e ʻOtua te nau hū ki he kolo. Fanongo kau lau atu Fakahā vahe 22, pea ko e veesi 14. Monūʻia ka ko kinautolu fō honau kofu koeʻuhi ke nau faʻiteliha ki he ʻakau ʻo e moʻui, ke nau hū ʻi he ngaahi matapā ki he kolo. He ʻoku ʻi he tuʻa ʻā e fanga kulī, kau fai fakalouʻakau, kau feʻauaki, mo e kau fakapō, mo e kau tauhi ʻaitoli, mo ia kotoa pē ʻoku ʻofa ki he loi mo tauhi. Ko e talamai ʻe vahe 7 kiate kitautolu, ko e kakai ko eni kuo fō honau kofu, talamai kiate vahe 7, pea ko e veesi 13 mo e 14, ko e kakai ʻoku tuʻu ʻi he langi, kofu hinehina, talamai naʻa nau haʻu mei he mamahi lahi, pea naʻa nau fō honau kofu fakahinehina ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Sio ki ai kāinga, ko e kakai ia ʻo e fakatupu foʻou, ko e kakai te tau hū ʻo nofo mo e ʻEiki ʻi he fakatupu foʻou. Ko e talamai leva kiate kitautolu, koeʻuhi naʻe fō hotau kofu fakahinehina ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami, naʻa tau fō he fuʻu mamahi lahi, koeʻuhi ke tau fakamoʻoni kia Sīsū, pea koeʻuhi ke tau tuʻu he folofola, ko hono ʻuhinga ia ʻoku nau ʻi he ʻao ʻo e taloni ʻo e ʻOtua, pea ʻoku nau tauhi kiate ia ʻi hono temipale ʻi he ʻaho mo e pō. Sio ki ai. Ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻi māmani, ko e langa hono puleʻanga, koeʻuhi ke ʻomi hono fakatahatahaʻi mai hono kakai, ke tau tauhi kiate ia. Kāinga, pea kapau leva ko ia, ko e meʻa mahuʻinga ke fai he taimi ni ke fakapapauʻi hoʻo moʻui, ke fakavaivaiʻi koe, ke tauhi ki he ʻOtua. Fanongo kau lau atu e konga eni ʻa Hepelū, tuʻu e talanoa, Hepelū, he ko kitautolu ko eni kuo hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻomi maʻatautolu ʻa e puleʻanga taʻengata ko ia. Fanongo Hepelū vahe 12 eni, ʻoku pehē, veesi 28, ko ia, ko e meʻa ʻi heʻetau maʻu ha puleʻanga ʻa ia he ʻikai faʻa luluʻi, ke tau fakafetaʻi muʻa, pea ke tau fai ai ki he ʻOtua ha ngāue te ne hōhōʻia ai, fai mo e fakaʻapaʻapa mo e manavahē, he ko hotau ʻOtua ko e afi fakaʻauha. Ko e hā e ngāue ko ia? Ko e fua e kavenga ʻa e siasi. Ko e talanoa ki ai vahe 13. Tuʻu maʻu hoʻomou feʻofaʻaki fakalotu, ʻoua te mou loto ngalongalo he faʻa fakaafe ʻa nofo. Manatua kinautolu ʻoku nofo pilīsone, hangē ʻoku mou kaungā nofo pilīsone mo kinautolu. Lauʻi lelei ʻa e mali. Sio ki he meʻa mahuʻinga, lauʻi lelei e mali. He koeʻuhi ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamāuʻi ʻa e tono ʻunoho mo e kau feʻauaki. Ke taʻemānumanu hoʻomou tōʻonga pea mou fiemālie he ngaahi meʻa ʻoku mou maʻu ni. He ʻikai siʻi, kuo folofola mai ʻEne ʻAfio, he ʻikai siʻi te u mahuʻi meiate koe, ʻumaʻā haku momoʻi liʻaki. Sio, pea hoko atu e fuʻu lisi. Ka ko e ʻuhinga ia, ko ʻetau tōʻonga moʻui ia. Ko e anga e moʻui ko ʻetau tauhi ki he ʻOtua. Ko e tefitoʻi ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻi māmani. Ko e tefitoʻi ngāue ʻoku talanoa ki ai ʻa e Tohi Tapu. Ko ʻene fokotuʻu hono puleʻanga, ke ne puleʻi hono kakai ʻaki ʻene folofola, ke tau tauhi kiate ia ʻaki ʻene folofola, ʻi he feituʻu kuo ne teu maʻa kitautolu. ʻA ia, ko e fakatupu foʻou ia, mo e Selusalema foʻou. Tokoni mai ʻEiki, pehē ʻemau moʻui. ʻĒmeni.